Если считать с 28 января, то мы уже 5-й месяц находимся на работе. Дома мы не бываем вообще. С самого первого дня работы нашего стационара мы никогда не были полупустыми. Но вот последнюю неделю, мы увидели большое количество тяжелых пациентов. То есть практически сейчас 95% это пациенты с пневмонией, с дыхательной недостаточностью, те, кто нуждается в кислородной поддержке. Наша реанимация заполнена практически вся. Будьте благоразумны, берегите не только свое здоровье, но и здоровье близких и окружающих. Я к этому призываю, потому что я работаю в инфекционном центре, и я вижу тяжелых больных, я вижу больных, которые задыхаются, им не хватает кислорода. Я 28 лет работала, я такого ужаса в жизни не видела. При тебе человек умирает, это вообще очень много умирает людей. Только из-за того, что вот все не думают ни о чем, вышли на улицы, ходят в гости, заражают друг друга. Это просто тяжело. Вот туда зайти, в грязную зону, переодеваемся, заходим туда, там другая жизнь, совершенно другая жизнь. И она страшная. Осуждают, что говорим итальянский сценарий, но это так и есть на самом деле. Это очень тяжело, поверьте мне. Мы все на препаратах сидим, на антидепрессантах, потому что иначе мы не можем. 4 месяца в таком режиме, это ад настоящий. Это страшно, правда. Алаламай адамның бәрін теңдер, жүрегіңді жылытып, жаныңды емдер. Сырқаттанса бір мүшең дәл сол жерде жаныңнан соң жүретін дәрігерлер. Қарсы тұрып қасірет қиынына, төтеп берген тірліктің тұйығына, дәрігерлер әу бастан ең маңызды батпан жүкті байлаған иығына. Жылу құйып шуақтай шашылғандар, тәуекелге тағдыры бас ұрғандар, от пен судың жаралы ортасына ажалмен де айғасқан асыл жандар. Әр жан үшін сөтін әбігерге, дала көңіл ақ бейіл дәрігерде. Керек десең, тіпті олар ойланбай-ақ қиып бере салардай жанын елге. Ақ халатты, ардақты арман жандар, алдындағы суын алған жандар. Қайғы мұңның орнына үміт сыйлап, бақтың өзін шақырып алған жандар. Абзал жандар.